Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Bonjour tout le monde. Aql-aɣ ass-agi le 2 janvier. Déjà le 2 janvier. Décideɣ-d ass-agi ad wen-d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef la culpabilité, le syndrome de la culpabilité. Je sais que xedmeɣ-d yakan une vidéo fell-as, mais tɛeṭṭel la vidéo-nni, tikkelt-agi ad wen-tt-id-ɛawdeɣ. Yerna daɣen, j'ai changé le système amek ara wen-d-xedmeɣ les lives. Zik-nni, ad wen-d-ḥkuɣ ɣef lḥaǧa, ad wen-d-fkeɣ un syndicat, ad wen-d-fkeɣ des solutions. Tura, ad wen-d-iniɣ quelque chose de complètement différent. Ce qui veut dire, ass-agi-nni ad ruḥeɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef le syndrome de la culpabilité, yerna ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, mačči d lxuf ara ken-id-ssagdeɣ neɣ kra. Le syndrome de la culpabilité, c'est le plus dangereux des syndromes i existin deg lehjakat. Acuɣer? Parce que winna i, azul a Mulud. Parce que win i yesɛan le syndrome de la culpabilité-agi-nni, ad wen-t-id-iniɣ, nekk ad wen-t-id-iniɣ. Les psychologues ur d-ufin ara la solution-ines. Donc, c'est pour ça ad wen-d-iniɣ, ḥesset-iyi-d bien bien. Deg wannect-agi tura ad wen-d-hedreɣ kan ass-agi-nni, ad wen-d-fkeɣ des exemples anida ad ken-ǧǧeɣ d kenwi ara yi-d-ifken les solutions. Mačči d nekk ara wen-tent-id-ifken, d kenwi ara yi-d-ifken les solutions. D'accord ? Donc alors, la culpabilité, ça vient du mot coupable. Ça veut dire on se rend coupable nous-mêmes. Nettarra iman-nneɣ neḍlem. Ad d-iruḥ yiwen ad k-yaker aportable-ik deg ubrid, ur s-teqqareḍ ara d win i yi-yukren. D acu ara s-tiniḍ? Ad s-tiniḍ, ah, lhar d la faute-iw, parce que ur ffireɣ ara aportable-nni. Ur ilaq ara ad t-id-ssufɣeɣ, par exemple, deg ubrid, neɣ kra. Neɣ ad d-iruḥ, par exemple, je ne sais pas, ad tedduḍ deg ubrid, ad teɣliḍ daxel uxemmuj, après yiwen ad s-txedmeḍ akka, ad s-tiniḍ lhar d la faute-iw, ur ṭṭaleɣ ara axemmuj-nni. Mačči d la faute-nwen, parce que d win i yeɣzen akken axemmuj-nni, i ilaq ad iḥader lɛibad ur ɣlin ara sdaxel, neɣ ifuk lxedma, ad t-irumbli. Ya, ansi d-ikka wannect-agi-nni? Yekka-d di temẓi-nneɣ. Tecfam tlata lɛibad-nni i wen-d-nniɣ akkenni? Yella yiwen, c'est le gagnant, yella yiwen d uqerman, winna imawlan-is i s-qqaren akken kečč diri-k, kečč ur tessineḍ ara, kečč ur tezmireḍ ara, et cetera. Généralement, d widak-nni i yesɛan un problème de culpabilité-agi-nni. Ḥesset-iyi-d bien bien. Le syndrome de la culpabilité, wen-d-nniɣ, yuɛer mliḥ, mliḥ. Donc, nniɣ-awen, d widak-nni, acuɣer? Parce que ttarran toujours iman-nsen ttwaḥeqren. Parce que baba-tsen d yemma-tsen ḥeqren-ten asmi llan d imecṭaḥ, asmi meqqrit daɣen-nni, ḥeqren daɣen nutni daɣen-nni iman-nsen. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ deg wannect-agi? Ad wen-d-fkeɣ, ass-agi ur wen-d-heddreɣ ara ɣef la culpabilité elle-même, parce que meqqret, d'ailleurs, ad wen-tt-id-xedmeɣ sur plusieurs cas. Aṭas, aṭas, aṭas les lives ara wen-d-xedmeɣ ɣef la culpabilité. À chaque fois ara wen-d-fkeɣ un exemple, ad ken-ǧǧeɣ d kenwi ara yi-d-yafen la solution. Imagine, par exemple, tameṭṭut truḥ ad d-tarew. Akka, truḥ ad d-tarew. Telḥeq ar l'hôpital, ṭṭbib-nni ad s-yini i wergaz-is, neɣ i baba-s n tmeṭṭut-nni, neɣ i yemma-s n tmeṭṭut-nni, puisque ḥeddren akk dinna, asmi ad d-tarew tmeṭṭut, tteddun akk imawlan, argaz d imawlan-is et tout ça. Imagine, ad wen-yini ṭṭbib, ass-agi-nni, soit ad d-ilal weqcic-agi, tameṭṭut-agi ad temmet, neɣ aqcic-agi ad immet, ad d-nṣubi tameṭṭut-agi-nni. D acu ara textireḍ? Ini-yi-d yiwen, ini-ak nekkini ad xtireɣ tameṭṭut-iw. Tameṭṭut-iw, voilà. Mais aqcic-nni ad immet. Donc ma question, est-ce que tameṭṭut-nni mi ara d-teffeɣ deg l'hôpital, ur wen-d-teqqar ara acuɣer mačči d mmi ara d-tṣubim nekki? Parce que mi ara wen-d-poseɣ la question, d acu i tzemrem ad txedmem i dderya-nwen? Dirim tout. D ayen d-nenna tikkelt iɛeddan, amek ara iẓer yiwen belli yettwaḥemmel akken i iḥemmel wiyaḍ. Ma d agla winna, yezmer ad ixdem tout pour lui. Ça veut dire nekkni f dderya-nneɣ nezmer ad nemmet. Donc, amek ara textirem tameṭṭut ad tenɣem aqcic, neɣ amek ara textirem aqcic ad tenɣem tameṭṭut? Wagi d kenwi ara yi-d-ifken la solution d acu-tt. La deuxième question, qui est très, très importante aussi. Imagine tura, yiwen yeṭṭef la décision belli d tameṭṭut-nni, soi-disant, ara d-nṣubi, mačči d aqcic-nni. Neɣ d aqcic-nni ad nṣubi plutôt. Aqcic-nni ad nṣubi, mačči d nṣubi ara tameṭṭut-nni. Asmi ara yimɣur, soi-disant, uqcic-nni, est-ce que baba-s ad s-yini a mmi, axaṭer ad s-yini uqcic-nni, ad s-yini a baba anda tella yemma? Est-ce que argaz-nni ad s-yini a mmi, temmut yemma-k asmi k-id-turew, ça veut dire aqcic-nni, uqerruy-is, amek ara s-iqqar? Ad s-iqqar, c'est à cause-inu nekkini i temmut yemma. Ça veut dire, tagi ad tt-yawi à vie. Ça veut dire, c'est un traumatisme, ad t-yawi à vie. Neɣ baba-s, ad s-yini a mmi, temmut parce que tehlek. Ur s-d-iqqar ara la vérité. Donc, ad yi-d-tinim, ur s-d-iqqar ara la vérité. Akka, ẓriɣ-ken-id. Mais le problème, Imagine yiwen deg imawlan-nwen, a s-inin i mmi-s-nni, a s-inin, awa xaṭi, yemma-k temmut asmi d-tluleḍ. Ce qui veut dire, ad ikreh baba-s, wa ad ikreh iman-is. Alors, ma question, est-ce que a s-tinim i uqcic-nni belli yemma-k temmut asmi d-tluleḍ, neɣ ur s-teqqarem ara? Tagi, c'est la deuxième question. La troisième question, i yellan daɣen tuɛer mliḥ, mliḥ akk ya. Imagine, ad tafem, truḥem akka, par exemple, la croisière, neɣ truḥ ad tezgerem iɣzer, iɣli tameṭṭut d mmi-s, ɣlin ar daxel n waman. Est-ce que argaz-nni, argaz n tmeṭṭut-nni, baba-s n uqcic-nni, anwa ara d-iṣubi? Ad d-iṣubi tameṭṭut-nni neɣ ad d-iṣubi aqcic-nni? Tagi ur tt-ǧǧiɣ ad tt-id-tafem. La troisième question, imagine kunwi tura, puisque aṭas ur yezwiǧen ara, aṭas ur yesɛin ara dderya, et cetera. Imagine kunwi yakan, ad d-tafem tameṭṭut d mmi-s, ɣlin ar daxel n yeɣzer, ad ten-yawi yeɣzer, tesɛam ad d-tṣubim yiwen deg-sen, anwa ara d-tṣubim? Tameṭṭut-nni neɣ mmi-s? J'aimerais bien i d-tefkem la réponse. Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen la vidéo-yagi-nni, nekk i wen-d-nniɣ la prochaine fois, ad wen-d-fkeɣ la réponse, mais je préfère ad yi-d-tefkem kunwi qbel les réponses. Ma tebɣam, la prochaine fois, ad wen-d-xedmeɣ un live, est-ce que tebɣam ad ndiscutit en même temps, ad yi-d-tefkem la réponse-nwen, ad wen-d-hedreɣ, neɣ ad yi-d-tefkem les cas i tɛacem nekki, ad awen-d-ttrépondiɣ, ha-tt-a. Donc, sur ce, ad awen-d-iniɣ kan, ḥadret iman-nwen. Donc, ttṛajuɣ deg les commentaires ad yi-d-tefkem les réponses i les quatre questions-nni. Alors, ini-ak Arezqi Behnous, azul a Ṭariq, bonne année, sɣur-i, leɛmer, inchallah, dis-moi, est-ce que tu sens coupable de tous les pilotes que tu as tués ? Bon, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ihi à la prochaine, inchallah, ok. Salut, ciao, ciao.